Hello guys, etia Jessore te punchi jaise moi kali ratipa. To yate bi eman bhal para ghumaise, bisna bi eku full kura nai de. Etia bi ghumai ghumai na uthai la ase. To bacha exam ase, to bacha khan chuti hoi jabole ase. To bacha khan lobole jabo moi etia. Etu time te moi Jessore town khan etu kina ase moi sob dikhai dibo. Town toh bishi chutu ase koa. Dukan ekta duita ase aro school toh village phale khuli na ase. To apni khan bi sai sabi, moi para koile toh nahobo na. Malik para saile bhal hobo. Apni khan bi malik ase. Khali moi toh cameraman hi ase. To apni khan bi sai dibi last tak skip nakuri na. To aro morom para sai na sai na subscribe bi kuri dibi de. Kile koile 4K bi hobole ase. Moi bishi khushi pai ase. Aro joldi joldi apni khan la charity modot kuribo koina bhabna kuri ase. To moi yate para Monday Tuesday olai jabo naki? Olai jaise koile moi charity la kuribo. To Noklak te kun kun sai ase? To apni khan bi moi charity kuribole start hoi ase koina bhabna kuribi. To first to Mister BKL moi jon modot kura bachi koina charity banabole ase. To apni khan bi moi ke support kuribole nimite nohole thok manu khan ke modot kuri apni khan bi ready kurina thakibi. To khali moi toh moi la hat te toh moi toh eku nai, eku nathaka manu ase. To apni khan la modot prai hobo. To morom para apni khan modot kuri dibi. Etu charity bi banabole ase. To chalo, kotha bishi nakoi na, etu ghor la compound aro choka room etu khan sai lobo. Ena hoina town te aste olai jabo, bacha lobole time te. Etu ase de room. Moi toh phale jai kena eneka ghusi jabo. Etu ekta, etu ekta, aro niche te. Ha? Khai loise. Khai loise. Etu ase room la bi aro etu chuka ase. Chuka ase. Room bishi bhal ase. Last time banai la ase. To bhat khaise na khana khate ase. Moi khan la kotha sida moi koi. Etu ase room. Etu manu bohi ase opor te na. Jungle, jungle te ase. Etu ase ki jungle te. Chuka. Olai jai ase moi toh. View kote para bhal hobo, tate etu time te bi dikhabo de. Sabi, town dikhi ase na etu. Dam pura town ase, aro etu church ase. Tower. Aro etu village la dikhi ase naki opor. To, abhi moi dukan khan bi dikhabole try kuro etu time. To, chalo, olop jai na dikhai dibo. Sai thakibi de. Etia town pongji se, dukan khan pongji jaise. Morom para video toh skip nakuri na last tak sai dibi de. It is town. Small town. Bacha khan lobole jabole ready kuri ase manu. Town. Town ase. Dukan bi dukan ase. Hello. Bishi thanks. Moi la subscriber yate tinjon log kurise. Moi ke poila para subscribe kurina sai thakise tai khan. To apni khan bi bishi thanks de. Aro bishi bhal bhal dikhabo. Dukan na, kapra dukan khan. To etia tu jai ase. Bacha para aro chutu hoa time te ki ki mangibo najane. View ena ase. Rasta tu sai na. School jai ase. Exam ase na. To dangor khan toh etia 9 baji, 10 baji, 10 baji ena te shuru hoi jabo na. Bacha, moi la bacha bi 10 baji olabo ase. Moi advance jai ase, rasta dur howa para. Aro rasta ekdum biya ase. Etu karne. View tu bishi bhal ase, moi la view tu. Moi la bacha la school teacher khan. Chalo, school pungja pise. Bacha khan chuti howa time te etu khan bi banabo video. So, etia school pungja na. Aro bishi dur ase. 9:30, 10 olabo na, 10 te olabo na. Etia 9 he ase. Rasta tu hobo. Aro rasta eman biya ase. Gari ahile toh sob biji jabole la ase. Aji te uncle ekta para uthai dise moi ke. Subscribe bi kuri dise tai. Bishi thanks tai para sai ase koile. Apni bera rasta sob ke blessing thakibi. Aro niche te pani kheti dikhi ase. Khatam hoise yate thaka khan ha. To bacha khan chuti hoi ase. Means jai ase bacha khan na. To chalo. Gari jai na nokura. Gari ahise tu. Etu ase school la gate tu. 2000. Etu ase school te class kiman tak khuli na ase moi bi najane. I think 10 te punchibo naki moi sabo nai. To ena ase. Chalo, time te log kuribo. Bye bye. Hey guys, school te pra lobole para nai. Moi la bacha toh kandi kandi na olaise. Hi da. Hi kobi. Nokobo. Abi, moi thori, baba thori bai. Hi da. Moi kandise kobi. Moi kandise de kobi. Chim chim kandise de kobi. So, sabi yate, sabi yate. Bye bye koi dibi, bye bye. Oh. Ki kuri dikha ase etu? Koi, aru bi kuribi to. Oh. Iman khushi pai ase moi aise. Age te kandi thakise aro. Etia hangsi ase. Na, kandi thakise na. Age te iman kandi thakise. Etia toh khushi pai ase. Cho, bye bye koi dibi. Bye bye. Piche te log kuribo de kobi. Kobi. Thik ase. Ghor pongji ne shuru kuribo. To chalo, bye bye. Bye bye, dede. Etu ase de choka toh. Choka eneka ase. Taikhan la choka na. To, etia olop olop ena update di thakibo. Aro main toh town te na, town na, bhal para dikhabole try kuribo moi. To, yeah, video toh yate khatam kuri dibo. To, bye bye. Jim Jim, ahibi, yate ahibi. Moi la jim jim khao thik nai na. Na. Khao thik nai na, moi la jim jim na. Chu, sob kiri ase chu. Chewing gum. Kun pra kini disha? Ha? Kun pra kini disha? Ha? Etu kun pra kini disha? Ha? Jim jim kandise na, sabi da. Eh. Kandise na. Ui. Cha. Singan nami ase. Wow. Wow. To, bye bye koi dibi. Bye bye koi dibi. Bye bye. Piche te ahibo de koi. Bye bye koi. To thik ase. Video tu yate khatam kuri dibo. Bye bye.